Къонахчо ларъе езаш ши хӀума ю боху. Коьртал хӀумай шен цӀей. ХӀинца, масала, хьан коьртахь болчу куйна тӀе сан кховда йиш яц. Хьан сан коьртахь болчу куйна тӀе кховда йиш яц. Цара лекха куйнаш леладо, оцу куйнаш кӀелахь ю церан маӀаш, уьш лачкъорхьама. ХӀинца кхелехь дуй баийта Къуръан тӀехь, нохчичуьнга дуй ца баийта? Шу бусурбанаш ду, шу адамаш дууш нах ма ду. Ша чӀагӀо йо хьуна, ша урс хьокхур ма ду хьуна аьлла. Ши билет оьцуш хилла цо. Цхьа билет шена, цхьа билет оцу куйне. Эла ву бохург, оьздангаллин эла ву бохург ду иза. Бусалба динехь аьлла ду, и куй лелабе аьлла. Нохчий бийшина болуш гӀодаюкъ йоьхчуш бац аьлла. ТӀамна кийча бу бохург ду иза. ХӀинца ахь чӀир аьлчий бен, ца хуьлу аьлча. Юьхьа лечкъор вай сакхте лерина ду. Аса диъ жайна яздина духарх лаьцна. ГӀиллакхех долу, куйнех долу, нохчийн духарх долу къамело нохчалла каралла доккху. Вай массо а ойла тӀеерзош, шен леларца, гӀиллакхца, гӀуллакхца вай мехкан да ма ву, Россин турпалхо Рамзан Кадыров. Маршалла ду шуьга, хьомсара махкахой. Вай тахана историн Ӏилман докторца, профессорца Гарсаев Вахица ду. Де дика хуьлда хьа. Делера салам-маршалла хуьлда, Махьар. Вай тахана нохчийн духарх лаьцна, къаьсттина нохчийн куйнах лаьцна къамел дийр долуш ду. Нохчийн куй хӀунда хилла, муха тиллаш хилла и, цунна гӀиллакхаш, цунна бехкамаш, цунна билламаш муха хилла аьлла, дуьйцур долуш ду вай. Дала мукъалахь, вайшинна негат ду, вайн къоман духарх лаьцна, цуьнан дозаллех лаьцна, тӀаккха хӀора элементан мах хадош, цуьнца долу гӀиллакхаш дуьйцуш, тӀаккха дерриге и духар, цуьнах оьрсийн маттахь аьлча костюм чеченца олу цунах, нохчийн къоман духар комплекс олу цунах, вай кегий нах кхетийта, оьрсийн дош юкъадаьлла ду вай. ТӀаккха оцу комплекс юкъахь, оцу духарийн дукхаллин юкъахь уггар коьрта элемент хир ду вай, нохчийн куй бу. ТӀаккха нохчийн куй, кхунах холхазан куй олу, сурам куй олу, чола куй олу, иштта дуккха а цӀераш ю кхуьнан. ТӀаккха вай муьлххачу хӀусаме чу вахча а, Иорданехь хуьлийла вай мухӀажарш болчу, я вайн цӀахь ДегӀастанахь хуьлийла вай, коьртачу меттехь, лакхарчу меттехь охьадиллина Къуръан хуьлу вай. Муьлххачу хӀусамехь, шолгӀачу тӀегӀан тӀехь охьабиллина куй хуьлу. Ну, наггахь и куй цхьа кӀайн шаршана юкъа хьарчош меттиг а хуьлу, цхьайолчу меттигашкахь, хӀусамашкахь банки тӀе буьллуш а хуьлу, и каг ца балийта, сетташ ца хилийта. ТӀаккха и куй, хӀинца суна цхьа хӀума билгалдаккха лаьара, иза доьналлин а, оьздангаллин а, къонахчаллин а цхьа билгало ю, символ эр ду-кх вай. Иштта вай белхашкахь вай иштта яздеш а ду иза. ТӀаккха и куй чӀогӀа леррина лелош а хилла, и дозаллица лелош а хилла. ТӀаккха цуьнан хаза нехан санна, цуьнца доьзна вай хьалха билгал ма-даккхара дуккха а сипаташ а ду. Масала, хӀинца и куй, куйн да вуй, цуьнан бен цуьнах куьг Ӏитта йиш яц. ХӀинца, масала, хьан коьртахь болчу куйна тӀе сан кховда йиш яц. Хьан сан коьртахь болчу куйна тӀе кховда йиш яц. ХӀунда аьлча иза, оьрсийн маттахь аьлча, оскорбление ю иза, ца вашар санна хӀума хуьлу-кх цуьнах. ТӀаккха, масала, цхьа масал дало лаьара суна, вай дай Казахстанехь болуш, иштта цигахь цхьа, иштта цхьа бух боцуш, цхьа кӀелдиллина хӀума а доцуш, цхьа иштта информаци дӀаяхьийтина хилла, нохчийн маӀаш йолуш бу, цига шуна хьабалош болу. Цара лекха куйнаш леладо, оцу куйнаш кӀелахь ю церан маӀаш, уьш лачкъорхьама, дӀалачкъорхьама. ТӀаккха и лаьррина дина ма ду информаци, хӀунда аьлча цхьа пекъара, цхьа дагахь хӀума доццушехь, баккъал оцу кӀелахь маӀаш ю те аьлла, куьг Ӏуттур дуй хууш. ТӀаккха и вайна и чӀогӀа ца вашарал санна кеп хуьлу и вайна. ТӀаккха иштта цхьа сурт, цхьа кийсак яло лаьара суна вайн дахаре. Вай цигахь долуш гӀурбан гулбелла нах хилла вайн уьйтӀахь. ТӀаккха цига дохийначул. Вай дохийначул тӀаьхьа дуй, 41954-гӀачу шарахь вай дохийначу хенахь. ТӀаккха цига иштта баккхий нах хьабогӀуш, уьйтӀа богӀуш, комендант дӀа а хӀоьттина, шу бусурбанаш ду, шу адамаш дууш нах ма ду, Шу мостагӀий ма ду, Ӏедал бохуш, коьртара куйнаш тӀе охьадогӀуш хилла. Юха вайн дешича вара, Дала гечдойла цунна, Жалавди бохуш. Цо аьлла, нагахь санна кхин муьлххачунна а тхоьх куйна тӀе куьг Ӏоттахь, ша чӀагӀо ю хьуна, ша урс хьокхур ма ду хьуна аьлла. Ну, хӀинца дуьйцуш хаза а хир дац иза, чӀогӀа ирча хӀума а ду иза. Делахь а вай цхьа масаллина далош. И сий, мел сий ду гойтуш. Мел сий ду. ТӀаккха цо хӀокхунна куйна тӀе кхоьчча, хӀокхо тоьхна охьа а виллина, иза цунна урс хьаькхна, гӀурбан вуьйр ша аьлла. Лар тӀехь гӀуллакх дацара. ТӀаккха цунна 25 шо хан тоьхнера цул тӀаьхьа. Юха иштта и Сталин кхелхинчул тӀаьхьа и Делан мостагӀа, и цхьа амнисти олуш хӀума а яьлла, иза паргӀатвелира. ХӀинца вай ала гӀертарг хӀун ду? И куй да хаза нехан санна жоьпалла долуш хила везаш ву. ХӀинца вай кегийчара, вайн дайша олуш хилла-кх: кӀант, хьайн куйна сий делахь, хьайн куйна долу гӀиллакх ма дохаделахь, олуш иштта хӀуманаш хилла ду. ТӀаккха цуьнан оцу и куй бохуш долу дош, цуьнан маьӀна мичара хьадаьлла аьлла, хаттар хӀоттарло вайга ладоьгӀучеран. ТӀаккха и, масала, цхьаболчу Ӏилманчаша боху, гуьржийн маттахь куй куди ду боху, куди. Цигара хьаэцна хила тарло боху вай и. Иза верси ю, вай и чӀагӀ ца до. ТӀаккха цигахь и чӀагӀдан, иштта вай цаьргара хьаэцна аьлла, цхьа кхоччуш барамехь делил дац. ТӀаккха вуьшта оьрсаша юкъарчу маьӀнехь хӀокху коьрта туьллучу куйнах кхакхана хуьлийла и, муьлххачу куьцара хуьлийла иза, папаха олуш хилла. Папаха. Папаха. И куй, сурам куй элира вай хьалха къамел долочу хенахь. Холхаз куй элира. Юха вайшинна къамел доладеллехь, соьга хаьттира-кх, сурам бохург хӀун ду те, холхаз куй бохург хӀун ду те? Холхаз вайшинна коьртахь берг холхаз куй бу. Холхаз. Холхаз куй бу. ТӀаккха цул совнаха хӀара холхаз куй сурам куй аьлча, иза и холхаз куй буй, и сурам а и тоьлла холхаз дуй. Цхьа и дашо лепарца долуш. Цундела олуш ду и сурам куй олий. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ма ду, нохчийн маттахь шира дош ду сур олуш. Сур, иза тӀемалой буй, оьрсийн маттахь войска, ткъа тӀемалочунна куй ала тарлуш ду иза. ТӀаккха и куй нохчийн Ӏедалш, гӀиллакхаш мелла тӀемалочун ду-кх. Иштта тӀемалой хилла хиларна аьлла дуй те тӀаккха и сурам куй аьлла? Хилла тарлуш ду хьуна. Иштта и тарлуш ду. И хӀинца эр ду-кх вай, иштта и верси ю, эр ду-кх вай цунах, хӀинца ахьа ма-аллара, герга ду иштта хила. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду, хӀарлахь, оцу куйна дозалла эр ду вай. Вай массо а вала везаш ву, вала кхоьллина а ву. ХӀинца цхьаъ хӀусамда чохь борстаг кхелхча воккхаверг. Цуьнан бедар шайга нахана сагӀина дӀалуш ю, и хьуна дика хаьа суначул. Куй луш бац нахала. И куй цуьнан кӀанта лело беза, я нагахь санна кӀант вацахь, цуьнан цӀийнан хьалхара стаг вуй, лоруш волу стаг, лараме стаг, нахана вевзаш волу стаг, цо лело безаш бу и куй. ТӀаккха хӀинца вай и кхочушделла, и холхоз хӀинца, и холхоз цунна тӀера цӀока юй? Холхаз бохург хӀинца и ши шо кхаьчна болу Ӏахар эр ду-кх дуьнен чу баьлла. И иштта и холхаз цӀока юй, и холхаз цӀокарш долуш. Лаьррина и кегий Ӏахаре ма ду, цӀинто эр ду-кх вай. Уьш вай махкахь уьш дац, уьш до юккъерчу Азехь, цигара хьакхабоьхуш до Дагестанехь болчара куйнаш деш берш буй, цара, кхузахь болчара цигара хьа а кхоьхьуш деш ма ду и куйнаш. ТӀаккха кхин цхьа хӀума дара. Вайн нохчийн куй билгало хӀун ю аьлча, и лекха бу. ХӀинца вайн гондахь долу къаьмнаш дуй, церан массеран лох бу. Цхьаболчу гӀалгӀай а хуьлу лох. Схьахетарехь, оцу хӀирийн тӀеӀаткъам хила а хила тарло. ТӀаккха оцу Дагестанехь бу даргинцы олуш, вай цӀа дахьарой олу царах, церан куйнаш а, вайн куйнаш а лекха ду. ТӀаккха лакхахь ду, лакхахь хьал мел боьду, и шорлуш буй, лахара готто болуш, лакхахь шорлуш. Иштта таж ду-кх тӀаккха, таж ду, нийса ду. И чӀогӀа мехала ву-кх. ХӀарлахь хӀинца, масала, вай цунах забарш ю оцу куйнаца, оьзда забарш. Ткъа дуккха аларш ду, пословица, поговорка эр ду вай. Къонахчо ларъе еза ши хӀума ю боху. Коьртал хӀума шен цӀе. Коьртал хӀума ларъяр ю боху оцу куйна кӀелахь кхетаме корта балахь. цӀе ларъяр ю боху, нагахь санна кийрара дог цӀарца догуш далахь. ТӀаккха мел мехала хӀума ду и. ТӀаккха кхин цхьа а ма ду, хӀара Муслим Магомаев бохуш цхьа певец вара-кх вайн, СССР халкъ артист вара иза, Дала цунна гечдойла, тайпана ваштаро а волуш, цуьнан дай Йоккхачу АтагӀара хьабевлла а болуш бара. Цуьнан гергара стаг вара композитор, лезгинех а волуш, Узейр Гаджибеков бохуш. Цо ша цхьанхьа театре воьдуш, масала, цхьа нах вовшахкхета метте воьдучу заман цо хьа ши билет оьцуш хилла цо. Цхьа билет шена, цхьа билет оцу куйне. Цунна сий деш. Цунна сий деш. И хилла дуй хууш ду? Хилла хӀума дуй. Яздина а ду, вай яздина, кхечара а яздина. Иштта лаккхара ду цуьнан сий. ТӀаккха и доккха совгӀат ду хьан дешан юкъа да. Куйна далар, куйна балар. Цо гергарло кхуллу, цо доттагӀалла кхуллу, хӀинца оьрсийн маттахь аьлча, куначество олу цунах. ТӀаккха со Москвахьа, иштта цхьана гуламехь волуш, суна тӀевеана кубинец ву, Кубера космонавт ву. Шозза Куби турпалхо ву иза, цкъа турпалхо, вайн СССР турпалхо ву. Цо элира соьга: «Делахь, и куй ма чӀогӀа товш боху, ма хаза бу и куй», элира цо соьга. ТӀаккха ас боху, баркалла аьлла, тхан Ӏадатехь хазъелла хӀума луш ю совгӀатана. ХӀара куй хьан бу-кх аьлла, дӀакховдийча, воьхнера иза. ХӀан, оьцур бац ша боху. Юха хьала а вахьа коча боьлли ас цунна и куй дӀабелли. ХӀинца иштта цхьа праздникаш долуш, иштта цхьа цӀай денош долуш, коьрта туьллуш лелош бу ша боху цо. О, ма дика ду. ТӀаккха хӀинца и куй коьртара дӀа ца баккхара, и шайн сий лардар ду, тӀаккха и куй берг эла лоруш хилла-кх вай, хӀинца таж санна ду элира-кх вай, тӀаккха. Дера ду. Шайн коьртахь таж ду, ша эла ву бохург санна хӀума дуй те? Хьажал, вай ма эли лай вайн ца хилла ма боху вайн иштта. Вайн дахарехь, вайн дахар кепехь. Эла ву бохург, оьздангаллин эла ву бохург ду иза. Оьздангаллин. Нохчо куй боцуш цхьана метте воьдуш ма ца хилла. Лай боху нах бац, лай вайн къоман хилла бац, уьш цхьа йийсаре баьхкина нах, цара туьллуш ца хилла и куй. Ткъа нохчо, муьлхха нохчо, жима, воккха, куй лело цунна тӀедужуш хилла. 15-ра ваьлча хьала а вахьа, гӀода юкъ йохкуш хилла, хьуна тӀехь долу и нохчийн духар а духуш хилла, куй туьллуш хилла цо. Иза вайн дахар кеп ю, хаза гӀиллакх а ду, хӀинца а бакъдерг дийцича, и гӀиллакхаш юкъадохуш а ду, лелаш а ду, кхин дӀа кӀаргдеш, шордеш, и Ӏадат вай дӀадаьхьча, бакъ хир дара аьлла ма хета. ТӀаккха ахь бохург тӀечӀагӀдеш, бусалба динехь аьлла ду, и куй лелабе аьлла. Куй лелабар вай къоман хилла а ца Ӏаш, тоьлла хилла долу къаьмнийн амал ю. ТӀаккха Ӏарбий хилла, и динехь чӀагӀдина ду, тӀаккха вай, и вай Ӏедал хиларал сов динехь догӀуш ду, и вай тӀаккха леладан дезаш хӀума ду-кх и тӀаккха. Нийса ду. ТӀаккха кхин цхьа хӀума дара. ХӀинца, масала, суна дага а догӀуш, вайн да вара ГӀарасаьн Мухьаммад волуш. Муьлхха стаг чу вогӀу заман чохь, цо коьртахь пес елахь охьаюьллуш, я тӀехь Ӏад а юьттина, нохчийн куйна тӀе а туьллий, лакхара нуьйда дӀайоллура-кх цо. Иштта и Ӏадат хилла ду вайн. ХӀунда аьлча и ларам бу, чу вогӀу стаг ларам бу, хьеша ларам бу. Ткъа там ма ца то, берзан корта а болуш. Зуда-м хьала вахьа а ца то. ТӀаккха вай зударий хьахийнча боху аса, нохчийн зударша нохчийн куй тилла йиш ца хилла. Шен веший, ткъа олуш хилла-кх иштта, йишо шен веший, йиша шен веший куй тиллича, цуьнан ирс довр ду. Мангал куйнаш лелош хилла вайн зударша, цхьа белхаш беш заманчохь. Малхах лелош. ГӀалгӀайн зударша малхан дуьхьал. А вуьшта нохчийн куй, хӀара холхазан куй тилла йиш ца хилла. ТӀаккха гӀалгӀайн зударша башлакхаш лелош хилла, хӀирийн зударша башлакхаш лелош хилла. Вай башлакхаш лелош хилла аьлла дукха меттигашкахь суна гина дац, иштта цхьа тӀемалой хилла вай хьалха заманчохь, и Кавказ тӀом болуш, хӀетахь иштта йохкуш хилла бохуш, дерг иза а дуьйцу. ТӀаккха и башлак вай хьахийнчара боху аса, Наполеон бохуш, вайна ма-хаъара, Францин паччахь хилла ву иза, и вай тӀамца чу вогӀуш, Росси вогӀуш, цуьнан эскархошна тӀехь башлакхаш хилла боху. Цара лелош хилла башлакхаш. ТӀаккха иштта мехала хӀума бен башлакх ала боху. ТӀаккха и мангал куй буй, цуьнан белхашкахь лелийна а ца Ӏаш, цуьнца хи чекхдолуш ма бац и мангал куй. ТӀедоьттуш хи чекх ца до. БӀегӀиг хуьлий? БӀегӀиг ю-кх, бӀегӀиг куй олу цунах. И хи молуш хилла цуьнца, чами метта. Хи молуш, хи чекхдолуш ма дац и цуьнца. ТӀаккха и цхьацца тӀоьрмиг метта лелош хилла. Уьзза хӀуманаш лелош хилла башлакхца. Башла-кх цуьнца. ТӀаккха жаӀу вуй, цо дуьнен чу баьлла, цӀинто, уьстагӀ, дехьа-сехьа хилла, дехьа-сехьа баккха безаш хилча, шен оцу башлух чу а буьллу, тӀоьрмиг чохь санна, дехьа боккху, сехьа боккхуш хилла. Эцу чу юург-мерг юьллуш хилла, эцу чу. Цул совнах, и башлакх хӀокху вайн кара нохчийн куй бу, цу тӀехула йохкуш хилла. ТӀаккха юьхь тӀе йохкуш хилла, юьхь тӀе маца йохкуш хилла иза? ЧӀирхо вуй, цо ша ца вовзийта. Иштта и декхарш хилла цунна тӀехь. ТӀаккха хӀинца ахь и хьахийначул, хӀинца нохчийн Ӏедалехь и цхьа юьхь-хьулйина лелар дика дуьйцуш дуй те цхьа? ХӀинца ахь чӀир аьлчий бен, ца хуьлу аьлча. Юьхь лечкъор вай сакхте лерина ду, шуьйрачу маьӀнехь. Ну, цхьа хӀума ду, боьрша нах вай буьйцуш балахь, чӀирхо вуй, иза оцу юьртахь пе тухуш хила везаш ма вуй, ша вийначу нахах пе тухуш иштта хила везаш ма, юьртах вала везаш ма вуй. Цо бен юьхь ехкаш хилла яц вай. ТӀаккха и хӀинца вай цхьаболу кегий нах хуьлу-кх, и маскаш юхий, маьждигаш юхий, туьта маьждигаш юхий, и цхьа Туьта маьждигаш, и осал хӀума ду. Нохчашца догӀу, да? Вайгахь товш дац иза. Юьхь еккхина хила еза, цӀена хила еза, иштта нуьри къегаш хила еза, оьзда хила еза. И маскаш, и туьта маьждигаш, уьш, и хӀуманаш вай цкъа а вайна гина, хезна, вайн дайша лелийна хӀуманаш дац. Уьш хӀетахь хиллехь, ца хиллехь бац, юьхь дӀакъовлуш хилла яц. ЧӀирхочо бен. Иштта эр дара вай. ЧӀогӀа хаза элира. ТӀаккха хӀинца хьо Иорданера вай баккхийчарна вовзаш ву, цаьрца уьйраш йолу дукха ю хьан. ТӀаккха хьуна хаа хир ду-кх хӀинца, ас дийцича ма со Иорданера хиларна сан тоьшалла бакъ ца хила а тарло, амма хьуна хаа хир ду-кх хӀинца, нохчо вигчу хенахь кхеле, хӀинца кхелехь дуй баийта Къуръан тӀехь, нохчичуьнга дуй ца баийта, цунах лаьцна эр дарий? Эр ду, вайна гина а дуй со цига веанчу хенахь. Вайна хезна а дуй, баккхийчаьргара а хезна, гӀемет хӀоьттинчу нахера а хезна, Ӏаьрбашкара а хезна вайна. Иза вайх тешам хилар билгало ю-кх и. Нохчо куй лело, вай ма элира, вайн къамел долош а, и оьздангаллий, тӀаккха къонахчун билгалонаш ю и куй, сий билгалонаш ю аьлла. Нохчо куй лелош волу стаг, цо и ямарт хила йиш йоцуш хилар а, цо харцдерг дуьйцург ца хилар а, шалхо цуьнца ца хилар а, и тешаме хилар билгало чӀагӀъеш ца бохуьйтуш хилла-кх и дуй. И мел доккха дозалла ду вайна. Ӏарбашна хууш хилла-кх. Ӏарбашна хууш ду, дукха чӀогӀа хууш ду. И хууш долу дела ма дуй иза. Шайн Ӏарбашка, шайн муъ вежаршка дуй боуьйту цара, вайга боуьйту цара. Ткъа дозалла дац и? Алхьамдулиллах, Делан дахана. Дера ду. ТӀаккха хӀинца и жайна яздина аьлла элира-кх вай ахь. Цунах лаьцна дуьйцур вай дара. ХӀинца оцу академи ю, вай Ӏилманан академи, отдел этнографии олуш ю, ас куьйгалла деш йолу отдел ю, хӀокху вайн университетехь профессор, история, культура кафедра профессор ву со. Аса диъ жайна яздина духарх лаьцна. Зударийн духарх лаьцна яздина, берийн духарх лаьцна яздина. ТӀаккха вайн къоман герзаш ду, герзаш. Царах лаьцна а яздина, тӀаккха божийн духарх лаьцна а яздина. Вайн а, гӀалгӀайн юкъа а лоцуш. ТӀаккха хӀинца карарчу хенахь хьуна ма хаьара, со мухӀажарш тӀехь болх беш и ю сан тема, тӀаккха и духарх лаьцна яздина долу вай жайнаш, иша хӀокху студенташа, кхечара иштта дика тӀе а лецира. Юха цуьнан иштта презентаци олуш, и жайна довзуьйтуш къамелаш а дира. Иштта доцца аьлча, нагахь санна оцу вай дийцинчу къамелан тоам боцуш, я кхин дӀа кӀорггера вай шина билгалъяьккхина тема йовза лууш волчунна, эцу вайн жайнаш библиотекаш чохь ду иша, ишколан библиотекаш, жайнийн чоьнаш ду-кх вай. ТӀаккха ярташкахь йолу жайнийн чоьнашкахь, хӀокху университетехь, цу тӀе хьажа а мегар ду. ТӀаккха ца хуург вайга телефон тоха а мегар ду, вайга жоп дала кийча ду-кх Дала мукъалахь. Дала мукъалахь, Дела реза хила. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ма ду иштта. И гӀодаюкъ боху хӀума чӀогӀа леррина лелош ма хилла вай. ТӀаккха вай шен дӀаволалуш а элира-кх иштта, чо а гӀодаюкъ ю йолчуьнгахь товш хуьлу аьлла. И нийса ду, гӀодаюкъ даиман вайн йихкина хир ма ю. Цхьана говзанчас аьлла дара-кх, нохчий бийшина болуш гӀодаюкъ йохуш бац аьлла. ТӀамна кийча бу бохург ду иза. Маьрша дахар ца хиларан билгало ю. ТӀаккха вайн гӀодаюкъ йохкуш, доьхка хилла, цӀокан доьхка. Хьан цхьа пӀелг санна шуьйра биккхаш, шуьйра хилла а дац. я биъ мара болуш, кхо мара болуш, и шуьйра доьхкинаш хилла дац вайн. Тоьлла цӀока ю цунах, и доьхкарче лелош хилла, цунах цхьаболчара тӀехкур олу, цунах доьхка ду-кх иза. ТӀаккха оцу доьхкина тӀе шаберг тӀеман гӀирс цу тӀе уллуш хилла, шаьлта, тапча, тӀаккха молха чохь латтош йолу хӀума, тӀаккха хьакхар хьокхуш долу гӀутакх, оцу герз дуй цунна, и шадерг и гӀирс хьан доьхкинца хуьлуш хилла. ТӀаккха и доьхка леррина лелош хилла. ТӀаккха и гӀодаюкъуш оьзда хилла. ТӀаккха, масала, хӀинца дуьйцуш хаза далахь дацахь, цхьа гай дерг вац. Иза бас, цуьнан муха эр ду, цуьнан бас чӀогӀа ларам ца хилла вайн юкъараллехь. Масала, има Гай Ваха вара, има Гай МахӀар вара, Гай Ахьмад вара олий, иза цӀераш а тоьхкуш. ТӀаккха дегӀан чарх оьзда, лекха, шуьйра белш, юрт гӀодаюкъу. Иштта яздина ду-кх вай хьалхара Ӏилманчаша. ТӀаккха оцо гойту-кх вай даима вай дегӀ оьзда лелийний а, вай ваьш оьзда хилий а, оьздангаллий йисарехь вай хилла хилий а. ТӀаккха ахь бохучун тоьшалла деш эр ду-кх вай. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла ду, хьадис ду-кх цунна. ХӀинца маьӀнех эр ду вай. Стага юуш кӀезиг яар тоьлуш ду, тоьуш ду, аьлла Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхин хӀун аьлла цо? Ца ваьлла яа езахь, кхоалгӀа дакъах, кхаа декъе екъча и хьайн хьера, цхьа дакъа даарна, цхьа дакъа маларна, цхьа дакъа садахьарна хуьлуьйтийла ахь, аьлла-кх цо. Делахь ма нийса хӀума ду иза. Иштта. Вай медицина лоьраша уьзза боху. Но жайни тӀехь Къуръан а, цуьнан цхьа а шеко ма яц. ХӀинца забарма хаза ца хила там бу, сецна цхьа Бож-Ӏела боху цхьа спектакль яра-кх вай. Оцу Бож-Ӏелин Сутарбин къамел долуш, и Сутарби вестина вара, гайтӀоьрмиг болуш вара. ТӀаккха аччахь цаьршинна къамел долуш, диалог йолуш, олу-кх, къонахчо гӀодаюкъу гай тӀе пӀелг Ӏоьрчун гала мичахь ю хаалуш хила езаш, я юьту хила езаш. Цундела оьзда хила дезаш ду. Гай вайгахь товш яц. Со валахь, мила валахь бац. Нийса ду. Воккхачуьнгахь ма мелла а хена йохалла, цхьа адам хийцалуш ца хуьлуш ца хуьлу, амма жимачуьнгахь хилча хала хета. Вай, хала ду де, жимачуьнгахь хилча, къаьстина хала ду-кх. ХӀинца 12 шо, 13 шо долу бераш хуьлу, бераш хуьлу хӀинца гайнаш йолуш. Дела, и кхин цхьа хӀума ду, кхин кхуза МахӀар. Вай хӀара Ӏалам терзан барам боьхна бу вай. Природный баланс олу цунах. ТӀаккха хӀокху тӀемаша а, вайн тӀаьхьара хилла шина тӀемо гӀелонаш йина. Вайн чу дӀовш диттина, молланаш йиттина, бомбица хуьлийла иза, снарядца хуьлийла, хиш телхина, диташ телхина, латта хьалакхуьу буц ерг, кхин ерг шайга телхина. И шадерг вай юуш ма ю, кхоллуш ма ю вай. Оцу балхо мелла а Ӏаткъам бина вай, могушаллина а бина. Хьажал, хӀинца кегий бераш дуьнен чу догӀу меже йоцуш, я бат агӀор яьлла. Иштта и хӀуманаш ма ду, иза хӀара Ӏалам бехдалар ду. Но Ӏаламо шен болх бо, тӀаккха вай Ӏалашо хӀун ю? ГӀиллакх лелор, оьзда хилар, гӀиллакхе хилар, тӀаккха вайн духарца лело дезаш долу гӀиллакхаш а ду-кх вай. Уьш лардар, хӀунда аьлча вай нохчий ма ду, вайн цӀе нохчий ю. Хьажал, хӀинца коьртаниг ала вицвелира со. Адам дуьйцу цунах къам деш ерг наци ду-кх вай. Кхо-йиъ билгало ю. Къоман духар ду, къоман кхача а бу, доза а долуш, латта а ду. И кхо хӀума ца хилча, и къам ма ца хуьлу цунах. Къам хила везаш ду. А вай нохчий къам ма ду вай. Цундела вай я массо а я агӀонаш вайн къомаца долу хӀума лардан дезаш ду-кх. Дала мукъалахь. Вай лардийр ду-кх, Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Цхьа нохчий мел ву лардийр долуш ду-кх. Дала мукъалахь. Цу тӀе ган хӀинца гуттар вай шинне ойла ю хаьа суна оцу балхана, вай массо а ойла тӀеерзош, шен леларца, гӀиллакхца, гӀуллакхца, вай мехкан да ма ву Россин турпалхо, Рамзан Кадыров. ТӀаккха цо ган кхушалера шо, истори шо ду, культура шо ду аьлла, билгалдаьккхина цо. ДӀадахана шо меттан, ненан меттан шо дара аьлла, билгалдаьккхина цо. Нохчийн къоман зудчун де ду аьлла, и де билгалдаьккхина. И деза денош цара вай, уьш дӀакхайкхорах ма ца тоьа, паччахьо указ тоьхча а ма ца тоьа, и лело дезарш вай ма ду. Оцу тӀехь вайн Дала аьтто бойла. Дела реза хуьлда. Амин. Бакъ ду-кх ахь бохучун тоьшалла деш, вай хӀинца хийла масийтта Ӏедал хийцаделла вай. Цкъа а цхьана а Ӏедало вайга мотт ларбе, Ӏалашбе, духар леладе, ламаз де боху, иштта вай хилла дац, хӀинца хӀара вай мехкда валалц, Рамзан валалц. Бакъдерг ду. ТӀаккха хӀинца хьан мехкдас хьайга дин леладе боху, хьайга гӀиллакх леладе боху, нохчийн васт, куц ларде боху хьайга, тӀаккха шен тӀехь дерг дина, цо гӀо деш ву и истори шо, меттан шо, кхидолу шо бохуш, массо а агӀо, дин агӀо делахь, гӀиллакх агӀо, нохчийн Ӏедал агӀо делахь, массо а агӀо схьадогӀуш, вайн бина кечам бу, бух бу, хӀинца вайна нахана тӀехь ду хӀинца диснарг. Нийса ду, нийса ду. Ваха, Дела реза хуьлийла хьуна, Дала сий дойла хьуна. Амин, я АллахӀ. Хьан къамел чӀогӀа хазахийти тхуна, чӀогӀа дог Ӏабош, нохчалла керла доккхуш къамел дара и. Бусулба динехь олу-кх, бусулба динах лаьцна къамело ийман совдоккху, керла доккху. Хьан къамело нохчийн маттах долу, нохчийн гӀиллакхех долу, куйнех долу, нохчийн духарх долу къамело нохчалла керла доккху, сайниг а даьккхи, вай хьовсархой дегнаш тӀехь гӀиттор дуй хаьа вайна. Цундела хьуна Дела реза хуьлийла. Хьомсара махкахой, вай тахана хьошалгӀахь дара Гарсаев Ваха волчохь. Шуна Дела реза хила хьовсарна, Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.